E kuater siudadanonan ku a disidí di bai piska, pronto lo ta bèk na Aruba. Na momento ku outoridatnan tabata prepará pa saka avion pa bula riba e ruta ku e piskadornan pèrdí lo por ta, a drenta informashon ku un barko di karga a señalá nan. E kuater personanan aki a subi lamá pa piska for di djasabra pero no a bolbe. Famianan a pensa ku nan mes a disidí di keda mas ora pa piska i no a bati alarma mesora pero Te ku djaluna tardi no a konfia muchu mas i a bai warda di polis. E búskeda tabata eksitoso, e instansianan di reskate a sa di dominá e situashon. E koordinashon entre i e samenwerking entre Maritieme Politie ku Kustwacht ta tremendo i dor di hasi sierto berekening i duidelijk afspraken i bon komunikashon a yega na un range una parista di kual e avion Citgo en bèrdat Ayera 12 sor di 30 a localisa e boto. Pa mas mas o menos 3 or dja tardi en berdad un barco Aragonborg, un boto cu bandera, un barco cu bandera hulandes a piki e personanan aki y nan ta na Cartagena awor aki caminda e consulado hulandes ta take care di nan. Te na momentonan aki no ta conoci ki dia e kuater Arubianonan lo regresa Aruba. Awor aki nan ta loke nan ta zorg pa nan ta pa nan ta den un bon estado di salud y poder hasta pa regla tur cos pa nan por bin bek. 3 di september 2015 pa ta exacto e boto ki a wor e barco ki a wor para door di Maritime Politie y e dia ey caba cu nan ta tin un problema cu motor a wordo bisa na nan pa zorg pa boso tin e tur material riba e boto en caso algo pasa boso y A resultá ku e biaha atrobe nan mes no ta zòrg pa tin e konan aki a bordo di tal manera ku e reskate por tuma lugá mas pronto ku ta posibel. Entonces esei ta e problema mas grandi ku nos tin. En bèrdat loke nos sa ta ku nan a bai ku e selularnan, for de rèst nos sa ku nos nos no ta na altura ku nan a bai ku nada mas ku e selularnan, di kual ora yega tantu range for di Aruba no tin kontakto mas. E famianan ta na altura di e situacion, awor ta sperando nan regresa. Na momento cu nan yega Aruba, autoridad lo atende cu e grupo aki un biaha mas riba e necesidadnan cu un boto mester prome ke subi lama. Si ta bon nan comunica cu nan caba, danki Dios tur cos a bay bon. Tambe mi mester pone na altura tambe tin un sistema Navtex, un sistema cu di radio cu tur barconan den e area ta ta wòrdu komuniká kuné ora tin un problema di un boto pèrdí asina aki i esei tambe a funshoná tremendo di tal manera ku tur hende a kuminsá en buska di e boto aki ku di tal manera ku nos a asina lihé. Si bo wak bon e avion a lanta 10 ora i 30 i pa 12:30 ku men praktikamente 2 ora despues ya a detektá e boto aki. Un marine radio ta algu esensial riba e boto sort di botonan aki i mi ta kere un flare gun tambe pa anochi ku bo por detektá e boto aki. Wak esaki ta kosnan esensial ku Wak ta bo bida no. Dus awor aki danki Dios nos a haya localisa 96 mia west di Aruba pero por tabata otro tambe. Un tin un maneranan di comunicacion lo ta resulta e trabou mas facil paso en bes di a cuminsa e buskeda por ehempel di djaluna bo ta cuminsa e buskeda di djadomingo caba of djasabra nochi caba pero den e caso aki te djaluna melding a drenta cu e personanan ki ta perdi. Pa ATV Canal 15, ami ta Farah Boekhout. Cuerpo Policial ta spera cu esaki por ta un les pa e tripulantenan di e boto Cati, debí cu algun dia tras a avisa e mesun grupo aki cu prome cu e boto sali nan mester ta bon ekipa si algo mester pasa riba lama. Sin embargo, Colombia a informa Aruba cu e barco Hulandes di carga Wageborg a topa e boto Cati den awanan internacional yegando Colombia. E barco Hulandes no mester a desvia mucho pa por a recoge e personanan aki. Mientras tanto e barco a yega Cartagena y awor tur cuatro persona a keda atendi door di autoridadnan Colombiano y representantenan di Hulanda na Cartagena.